Haji kenok macaro pasu-pasu berbegaso. Anak dong parumain kasih inna tau duhon. Dua kascoro ni Tuhani. Aluluhon dalam kacau tua mata mulai jadi nawa. Amanta natua di mata. Si tong panasana adong kita noo. Sedi hami kontak sampura maroroti anggiah di maroro anak di maroro anak kami loh parumain kami nama calon masuk-masuk di hari suku laos kedua kontak saudara ini asal saudara habibiu saudara hadoroton di anak kami loh parumain kami di bulan jatuh laos kena mengadisi kontak mengadiati asal lihat pengadian lihat perhoratan di hati nama tujuan itu takas kawedel.
sialani makbar musik nami asa kohan nami mator nami asa ridok na tua-tua dia tinahuin na buat tiu binaim na tukang patak patu pada mengadi kami kondak si tiu los kadau matu hasanatan jadi anak siakangan Ima Margoar si Gabriel Situborang hari teman dan di Pangaratuan donasinya dan Dui Rose Sadario anak nami si nomor 2 Ima si Aditya Situmorang di Persikolani Dosunari Amang Raja dalam nami Om alai dan Dui Rose di Tekio anak nami si nomor 7 Ima Troy Mikael Martua Hicks Situmorang Ima na tapis tahun taudurhon nakin majang basu pangagasan Sergio ni tuatai marhite na kosoni amang mangarap baru dirajai baru kabar asa target kamu anak nami rap do permain namion anjet dari keluarga na dengan jala lasni rohadi joluan niariot jadi anak nami si nomor 4 Ima Tommy Situmorang ay kagaleng dope masih sekolah dope langit kong nami asa magodang manak nami tujuluan nom puru nami sanado amang nami Ima Agnesia Situmorang dia baru nami pada nami di Pangaratuan do ala baru dope mana perkarejuan na dan dope ang umur na cukup mangido tangiang mahami Tuhan kaja anggian ma tujulonong na kodan rokam masira songoni ma taringot tu para nakon nami na boy hubatulang di bagasan tikyo moladong pe na hurang lobi di patok nami asa patok nami asa marsia juan mahita raja nami Butima ate ala naik pator-toron nami ma anak dohot parumain nami jalalos disombah usap pehok kami ulos si gajang rabui tu anak dohot parumain nami asa anggiat berhidei di pasu amata debata dohot mangido tangiang hamis yan hamu saluhunan nabak kolong yami anggiat di pesorak ko amata debata marlak bunga mardunakai bunga-bunga maranan berburu natok anak do permen na tulang dadau dogan na masahat tu na saung kadua di sialanya mak permusin nami alai santabima dihamu saluhuna rajani dongas sahuta nami suak songoni manang dihamu saluhuna undangan ni parumain nami do anak nami di som do masaka perkarijuan ni anak nami di do roha nami nian amang raja nami damu raja ni do masahuta nami laos di som mahidan ya ro lau magolobi manang mana pehon ulos tu anak do parumain nami songonima bawa nami tuhita saluhuna Butima ope wak permusin nami asawe kamu kodak sampai agia sampai sangat sampai dua di anak do parumen nabio takas mawe kamu
pasukan nabi doh parumain nabi mau lihat madihan usaduhuna saya kia bertujuan nyari martabat kalau di masa awat tadi kata Tuhan usaduhuna jadi oke mak permusik nabi asa hubohi habi tortor nabi baik damang medisi nabosor dohok natulang nami kami bentok siap pemuruan muna dohok memarlas niroha jelas ada bagi dua mahita tormata mertua di batang anggiat di tulang nami dohok natulang nami dinamau kabandong asari biang sayang giat matong dari rumah tangga na berbahagia rumah tangga na babir bila Jehovah tujuan karyon gabi si bolas niroha metong di tengah-tengah di keluarga muna hula-hulai marga situ orang dan di kami dohot buru muna sok-sok nino nang sautik dorong kami tunak tulang naboso buru tabak bolo kami perbangi doang takasumoto kami hamu do pamilit lain kami dohot inang bawa kami na gabisi tuan muna alani unang persadok kinasilas di rohani lain kami on dohot inang bawa kami on baik kamu asa tong kami beba moruan na lasrohan kami alana mulai huboto kami sakap munaon kami salhuna lumoy ko para di sibituama narong di kecamatan sila sigupar marlas nirohar kami alani saya ingat majujulan ngaryon toktong di pasu-pasu Tuhan keluarga kita tulang dohot tulang disong jadi alaneng manotor mahami di boguni alam munaon 3 godang di kami tahe Raja nami itu godang mah ada saya motor torna oh gabi jadi mau lihat ya pak anak manotor mahami di hamu bermusik nami asa siatur mula-mula siatur mula topa baik mah di hami godang mula-mula pada rumah tu godang sobat lihat pinain dari 3 pasu kami di Soboro ni hasuhuton naik mga lihat Tuhan tari batamat tong nama masu-masu talalos di baga sa tigyor raja nami dinaro kami manati-hati hamu dohonon nami do mulutu matik sosadia na buitar masahat kami asa titin na tinoba ma bodong les di rumah matik sosadia na buitar masahat kami amat tadi batama namang boy pasu-pasu na mulutu pe nang boy sudi hamu hula-hula nami utatia kami nang sisa datang yang mau di kami las marohal majal hai botima di hampar musik nami baik kau pada si godang mga liat pada rumah tu godang tatia
kalau kami lawan akehon ulos sebagai ratu dia nak dulu Roma tu kami atau pasang kehani ulus segajar rabu tu yang aku nabi apa nak dikira takas balai.